Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ ngaˬ ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh, ngaˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ toˇ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ leh ngaˬ ve awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ taˍ ve k'o, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ leh, yawˇ hui te taˍ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e g'a hkanˍ piˇ lawˬ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ te peuˬ htaˇ, venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ g'a shaiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve nyi ma venˇbaˆ htaꞈ te peuˬ ve law tehꞈ dawˇ shiˍ htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ-oˬ. G'uiˬsha geh lo k'awꞈ jiˆ k'awꞈ la-oˬ. G'uiˬsha geh lo venˇbaˆ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ-oˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ i k'ai, maˇ mehˉ maˇ peuˬ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh, haꞈ chehˇ ve teꞈ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa haˉ lonˉ g'a hpfuhˇ g'a te peuˬ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha geh lo jiˆ k'awꞈ la-oˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ leh, awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ.